Welcome to my daily Fmco vlog。今日已經係拍到第11集啦。今日要玩啲乜呢？今日玩安架啦。頭先個狗眼流血，搞到自己都冇辦法去專心去做一件事啦。而家搞完隻狗，可以去繼續安個鞋架啦，唔係鞋架，叫做 trolley 啊。今日要做嘅咧就係要安裝呢個嘢啦，呢個 trolley。好，而家我哋安裝佢先。經過前日嘅嗰段影片咧，嗰個 SSM renewal、SSM 幫朋友還嘅，同埋 business termination， 我接到我一個 friend 嘅電話，佢唔知道點樣樣佢 terminate 個 business。原來咧我翻噏到咧要 attach 一個 document 入去，先至可以做呢個 termination 嘅。OK， 係講你嘅生意係有兩個股東嘅話咧，你就 log in 其中一個股東先。方法咧就係 My Business Services、New Business Termination， 跟住我哋再撳呢個 Action Button。Reference number 你空住啦 ，Termination date 就放今日，呢度就寫 Reason of Termination 啦。一般我哋都係 close business 噶啦，我哋愛終止我哋嘅生意。Business info 咧就 yes 啦。呢度咧你要 attach 一個 file， 嗰個 file 咧就係我哋嘅SSM 啦，記得啦，你 attach 之前就將呢個 file convert 咗去 PDF 先，佢只係 support PDF file， 係唔可以超過3個 MB 嘅，就係呢個 file 啦。choose attach 咗 file 過後咧 ，save 咗佢先，其實係 save 咗佢先，跟住就 save success 咗啦。OK， 我哋就 log in 去第二個股東嘅 account 啦。第二個股東嘅 account 咧，我哋就撳呢個 Form C Partner Verification。係講第一個股東未做嘢嘅話咧 ，Form C Verification 咧，呢度係割桑嘅，係冇嘢嘅。係講佢第一個股東係做咗咧，我先至見到 Form C 呢度係有嘢 display 出嚟嘅。喺呢度我就撳呢個 Plus Button 啦。佢就問你 Are you sure you want to do this task？ 你撳 OK 啦。OK 完咗咧，基本上我哋都已經係 verified 咗噶啦。OK， 跟住我哋就 log in 翻去第一個股東嘅 account。喺第一個股東嘅 account 呢度，你再撳翻 My Business Services List of Business Termination。而家我再撳翻 Action 多一擺。頭先咧你見到係 pending verification 噶嘛，啱冇？而家兩個都已經 verified 咗啦。So 第一個股東就要做一個 final 嘅 verification 啦。我哋就撳呢粒 I confirm。跟住就 submit， 哇！要俾10蚊嘅喎。搞掂啦，就係咁嘅 step 啦。So 要第一個股東入咗，第二個股東再入翻去第一個股東，先至可以正式 terminate 咗呢一個business registration 嘅喎。當然啦，你都唔係 immediate 可以 terminate 到嘅，政府都係需要2日時間嚟 verify 睇呢個戶口係咪乾淨嘅，係冇做啲不正當啊、唔合法嘅生意啊。係咁冇乜事咧，基本咧都係好快會 approve 噶啦。So 而家就到食飯時間啦，今日唔煮啦，今日翻去老媽子屋企食。Let's do it！ 落水啊！呢度做咩嘢？唔喺度搞水啊！翻入嚟。我哋討論緊喺間嘅 starter pack 咧。就係一架名車同埋一個 LV 袋，唔傾呢啲啦，翻去食飯先。Welcome back to my mother house。傻狗
Hello 傻狗 ，Hello， 恭喜發財，恭喜發財！食飯啦，食飯啦！害羞啊你，要笑又不要笑。跟媽咪一樣高嘅咯。介紹一下，這個是什麼菜？介紹給我聽。這叫什麼？好啦，終於都 upload 完啦，尋日嘅 video 俾大家睇睇，而家喺度 upload 緊第10集，今日拍緊嘅咧第11集，陣間就有片睇噶啦。So see you in next video，拜拜。